шып Урал тауларын югереп Шишме хаударын эсеп Усеп етте иргегет Илья кәрәкле кеше Алда куйған мақсаттарға кәрәк берген ереше Давай!
хан бу батыр, хин дэш түрге. Егіт бу хан бу батыр, хин хаты темірдей. Егіт бу хан бу батыр, илтен ая таң атыр. Юлдар ярып алға барыр, күсті рухлы батыр. Егіт бу хан бу батыр, хин дэш түрге. Дорогие друзья, сейчас...